Ka ngoro kwa Jones Ondicho kurwe County Assembly ya Nyamira iga tore ekerenyo MC Service Ogwari Market igo twaikaga igamambia na masakarali yayo gwichoria elinde abantu ba Nyamira North barua maoni igoro ya impeachment yomo gafana Nyaribo Amos ekero twaika ikimambia igo chinse charenge isato abo twanyora ground nkyarenge kiya igo twanyora abantu mbarenge gaiga babekirororo twamanyite faction kiya babeka gaiga katiga abande barenge nechinyimbo nabande namagana ya bidi twaira nake twachikora console group obisina kitokora obisi bato tebitochiche tokapche ground nyere kero twacheria kabere chinse sana na gaiga twanyora abantu nabo barororo batina barenge willing ko rwa maoni abo twabaira masakara tugenda to collect their views abago support na abatari support. I think he's tense a bit lakini rende we are doing fine kiagara magenda to church form nakora boli abantu baito bekerenyo aba participation onale ngikubulia abantu baito bekerenyo especially Nyamira North baire ngore kiagera aya na maoni abo nubwato busibole bwogote baita no mutagete omu governor yali batigara office wose to mutagete atigara office lakini yokuruta magena eyibone ko beti primitive yeah so